Ako nwng ano hamjak da sagadi mare. Ang de? Hamjago. Ako. He he, dol rok bahai tong. Ang khakle norok kaham no tongo hwnwi. Hinkhe haino hai lamsogo ani YouTube channel o. O, ani YouTube channel ni mung hwnkha khe Jora Kwtal ni Broto Vlog YouTube channel. Norok kaham khe no muitu narwk di, je kwtal phai yakni video no nai tongnai rok. Acha. Akon tini ni content hinkhe tamo wngkha. Okay. Norok no tabuk prank video khai phunuknai. Amo just entertainment se do. Kebo hamya rok ta chong di, entertainment se. Enjoy khai di video no poilen simi paithak nai yaknai. Norok kebo oro hamya ta chong di, negative ta chong di. Okay. Phaidi, phaidi hinkhe suru khlai laisinai tini ni video. Seven, action! Bhai prank hwnkha khe call prank khainai. Okay, hinkhe phone bo ani yago phai sok paikha. Norok nukma khana phone bo ani yago phai sok paikha, hinkhe tini o phone bai call khai. Hello baby, I love you. I love you. Ang nono hamjago. प्यारी समझ गई। Ang nini ex si. Amtwi khe prank khlai lainai. Sabo accept khai, sabo kutuk, sabo kudi. कहाँ बैठा हूँ, किससे बात कर रहा हूँ, क्या बात कर रहा हूँ, समझ में नहीं। Control. Ang norokno full phunuknai. Nangkha hinkhe two part khe two part phano tikhlainai. Video lok hwnkha khe. Haiphano norok o video no poilen simi paithak choyasak, choyasak nai tongdi. Buji khna ble? Okay. Hinkhe tabuk sabono first start khainai. Bwrwi naithok naithok no prank khainai. Norok nai tongdi video no poilen simi paithak. ठीक है। So, okay, dol rok, hinkhe tabuk hinkhe mare no call khai nainai, hinkhe aswk number naitongmani yagulo, tabuk se mansu, hinkhe mare no call khai naikhe na tabuk, do phaidi hinkhe prank khainani hinkhe tamo bahai, bahai. प्यारी समझ गई। Call hapkha, guys. Hello, yaar. Mare kaham da? He? Kaham da hino? Kaham no. Tabuk sang tu chukuman phai tongma ka. Pa, haino call bo khaya pa je ang call khai khe simi sina. Ba. O waisa bo call khaina khaina hinsai si call se khaya. Ba, tabuk khe sawi kok sai tongsa. Eko dol bai kok sai tongmani kisa. Borok dol. Ha? Biyang ni dol. Eko Ambasa event tong bla, aboni bagwi dol rok bai kok sai tongmani ta. Hinkhe mare khe? Kwrwi ble, ang o swkangno sama khe break up wngkha nai, aphuru nwng sama khe. Khna de? Sade. Mare ni chwla rok le tabuk biyang ni sa. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Chwla rok bahai. Tam chwla rok bahai phung. Tam chwla rok bahai. Thik se kwrwi. Chwla thik kwrwi. Thik kwrwi. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Kaisa kok sana mani saliya ta. Tam kok sata. Kuno thik se kwrwi sa hwnkhe. Tam kuno thik se kwrwi. Chwla. Thik se kwrwi kok samaya haida. Chwla se thik kwrwi hwnkhe chong nai sidi, guys. Mare. Sadi. Free da nwng tabuk? Free no, free no. Sabo sabo tong khe nini logi o? Kwrwi kebo, ang saichung no. Speaker rijak da phone? Kebo khnaya. Room o ang saichung singke ang simi tongo oro, kebo kwrwi. Oh. Kubui se mare tabuk sabai choli sakha na kebo da tong na kwrwi ni life o? Ani life o de tongma to tongo. Ako. Hai phano. Moto saimaya, mwtai rokni ichha, sabo bai ma kaijaknai moto saimaya, haya dona, aswk kwchalma rokni. O moto saimaya ang bo. Abo to mwtai rok sob bai kaijakno saimaya. Hwnkhe ang bai phano ma kaijak thangle. On it. He? Ang bai phano ma kaijak thangle. Nwng bai phano ma kaijak khe ma kaijak kha ta. अब आए ना लाइन पे। Tei tam khainai ba. Hwnkhe je tabuk ang kok sai tongmani jaga buji khna le. Tam sana nai tong. Tam buji ang nani. Waisa ni simi. Call khaigadi, call khaigadi sama se, omo kok sana bagwi, hingkha khe call bo khaya, kok bo saya, hingkha khe. Ang bahai chengra rok hinoi khaya tongkha ta, daily daily aswk chengra khainai man hingkhe ba. Hingkhe ta tamsa sajdi ta, hingkha khe tamo bahai. Na wansukma rok da teibo bwkhao chopjak rok tongkho. Tamo wansuknani ang. Mane teibo da, mane, uff, tabuk tamo hai ba wngno sai rikha ba amtwi rok khe bwkha rogo chopjak rok da tong ta. Chopjak rok kwrwi. Hingke direct khuklai khe khuklai rinai jat hai da? Ha? Hingke direct khuklai khe khuklai rinai jat hai da? Wansugwi maya wng tonglaikha. Yar, si mare no propose khai bo khe. Oh my God. Tei si chwla thikri so, oh my God. I am salute mare. I am salute mare. Hello. Oi. Khnaya de. Ing sade. Ang tabo sade ta nwng si yes da no. Te tam no aswk wansuk. Wansukha ta ang bo. Olo da bejal wngno ayang te alka nwng si sa hwnkhe thik kwrwi rw hwnwi. Olo da phai khani bejal khai tong phaino. Thik to kwrwi, ang bo saimaya ta, thik to kwrwi. Da kon sai nai gari sidi hwnkhe yes da no nwng no chongai khana sasi de tabuk. Chongmani to onek chongkha hai phano ta ang bo tam hinwi sasinai tabuk. Saimaya ta, nwng se tam chwng yes khe yes phano ri sidi ta, ulo ni ulo wngano hwnwi. Nwng mane nwng bo tabuk borok kaham se naitugo hwnkhe khe ba. Hwnkhe siya saimaya nwng ano kaham khe chongkha hwnkhe ba kaham yes rwdi hwnkhe jodi se ano bo hamya hinwi chongkha hwnkhe ba kok kwrwi amo to nini ichha ta. Hamya hinwi to chongya bile ang bo. Permanent to wngya khuna bile. Borok permanent, bo ang nogo phaikha, ang bo nogo thangkha. Nwngno nuklaiya, sino sininglaiya, waisa phano malaiya. Waisa phano malai rijak khna le? Ehe, malaiya kho ang. Chwla rok bai chole chole o hai phano ang mase malaiya khe chwla rok bai. Akon do sadi tabuk, amo tabuk ani si sadi tabuk bahai abono. Abono nwng tabuk tamo chongya khe nwng kok kwrwi nwng bo bai aste aste nwng kana khe kak di. Haiphano kak ya khe to kak ya kok kwrwi. Saimaya ta haiphano to khoroksa khe khoroksa bai se ma tongnai hai diba? Abono hwnkhe saimaya ta nwng se tabuk tamo hin. Aste aste bai khe kaknani. Hwnkhe ano hwnkhe abono yes ri sukmaya kho hai da. Hwnkhe. Ang bo saisi maya hwnkhe. Video log naikha, guys. Ang de. O, bwkhao to muchung phano. Tamo khai sinani. Keno khlaijaknai kwrwi kha. Dimag rogo kuno phailiya hindana hai da? Mane bokhorok rogo kuno chamaya wng thang hai da? भूल जाओ देव। Bokhorok kamriliya. Hotat sa rogo mohai kok khna kha hwnkhe ang bo kuno wansukmaya ta. Akon. Yes to rina muchungo, hai phano ta. O mare, akon khna kha de. Tam khe tongo tabuk? Khaya. Nini mo Jio sim da wngkha mo? Video call khai na? Romdi do. Romdi. Ya, romna bujuk roi khing tongo de. Rom nai gari kisa. Rom nai di na. Tam khai tongsa. Oi mare, kaisa kok sakhe ta jole di prank khai tongmani si do. Sorry, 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 sorry. Prank khai tongmani si do. Nwng saimano? Nwng saimano? Oi. Saimano, saimano. Ba, nwng saimano. Ba, bai saiman. Haino saiman ta. Hai nini mokol tamo wng thangkha sa. Mung yale kono phano iko. Prank, prank khe tamo. Kaham khe naya sa. Prank khe tamo. Ba, ba, mani kono. Yar bo tabuk le motu, motu. Motu wngya le, keram se. Hingke mare bahai nangjak kha saga de, prank rok. Prank de belai bwkha o tongthok kha. Tongthok kha na? Hingke sade. Prank rok. Nwng jodi se permission rikha hingke ba video no kisa swk YouTube rogo riwan ta bahai. Mane bui bo kisa muni thung ta chini video no nai. Haya da? Saga de. Aw mare. Ang nwng ano hamjak da saga de mare. Ang de? Hamjago. Akon I love you. I love you. Nge just eke mare ta jole do. Nani ang khe kobor te joliya ta. Akon ge hinkhe dolrok norok khanai ma khana hinkhe te tam sanai hinkhe amo to kaisa just entertainment se. Hinkhe mare no bo propose khaikha, hinkhe bo to accept khai paikha, hinkhe bahai nangjakha, hinkhe tema sano khaimani hinkha khe bo to video ta dadi hin sao, jokhon video daliya khoroknwi no tini prank khaikha, hinkhe khoroknwi ni bisingo hinkhe tema sano prank khaimani hinkha khe bo bini video rok ta dadi hin sao, hinkhe aboni bai daliya, hinkhe doko kwrwi, hinkhe next video norok nainani bagwi naising tongdi, sabono prank khainai, norok comment khe sadi, hinkhe aswkno video teisa malai phinai, subscribe khaina tapukdi tei like khaina tapukdi, bye bye.